bolsa gelip bizden sorar. Taba bilsenler nersenin cevap var. Bilekte bir tıjıksa, bilimde mıngdı jığa. Sırga tolı bolsa dayın ala. Kene balakay, men qaytala. Belgiş bekter, belgiş bekter, ya. Belgiş bekter, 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 belgiş bekter. Зирктым. О, коке. Коке, бірге ойын ойнайықшы. Мен доп деп алмаймын ғой. Одан басқа ойын бар ма? Негізі бар. Тез үйреніп кетесің. Кеттік. Мында отыр. Bunu birbirine lahtırıp oynayımız mı? Yok, hazır tüsünü balasın. Oyun tahtası 64 şarşıdan tırat. Oyunçılardın biri ak nemese kara tüsü figuranı tağdaydı. Olardın ərğaysında 16 şahmat figurası bolat. Bir patşa, bir vəzir, 2 ladiya, 2 at, 2 pil, jene 8 peşka. Патша жан жағына аттап жүрсе, уәзір кез келген бағытта жолақ бойымен бар алады. Ал ат жет саны секілді жүрсе, піл алға артқа жүреді. Түсіндің бе? Кім? Қайда? Я, түсіндім. Онда сен бастайсың. Оны қозғай алмайсың, шах. Оны да қозғай алмайсың. Қызықсыз ойын, шаршадым. О, доп. Құмырсқа сағынып қалдың ба? Жары. Bunu ne işin alıp geldim? Ne istedim bilmedim. Özü bir türlü dop. Rasmen, jem-jemil. Sen bilesin be, koke? Voleybol oynamaqsıñdar ma? Voleybol? Voleybol oyununun payda bolğanına 100 jılday uaqt ötti. Bul oyındı kez kelgen jastağı adam oynay alat. Soğan say, onun dobu kolda ortpau üşin baska doptarga qaraganda jumsaq,
әрі жеңіл болып келеді. Волейболды екі команда ойнайды. Бір команданың ойыншылары алаңның ортасына тартылған тор арқылы допты екінші команда жағына түсетіндей бағыттайды. Жарыс 3 немесе 5 кезеңнен тұрады. Олардың әрқайсысы командалардың бірі 25 ұпай жинағанша жалғаса береді. Көп кезеңде жеңген команда жеңіске жетеді. Волейбол ма? Біз оны бұрыннан білеміз ғой. Иә, бұрыннан білеміз. Әй, білгішпектер, ай, білгішпектер, ай. Мен бұны бірінші рет естіп тұрмын. Кеттік ойнаймыз ба? Ә? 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 Ә?